ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ Pika channel subscribe taubiyu please. ngasi khudol tamjagadoriba topic mahusagi khudam haribasida aina panjarakadoriba amadi aina thamjarakadoriba wafam sing asida kanagumba singna thajabidaba kayama yaubirakani haiba adumak channel asigi maikaidagi khangjai adumakpo thamjarakadoriba wafam sing ase kari kari no haibududi loiba fawu tabirakanda madu lawshinba yabani yadabani haibising adudi isa isana lepinabagidamagta amadi lawshinba yabadukak lawshinbiyu haiba wafam sisu ahanmakta thamjage maramdi thamjagadoriba wafam sing asi mamangai matamda ahalamal singna ipaifu singi matamda satnaramba amadi thajanaramba wafam sing adu nahungnana ngasi amuk miyamda khudol tamjaba wafam oibana maram oirakanda miyamna thajabidaba amadi thajabiba kayamasu leigini haibasi adumak khangjai aduna kari kari wafam leibage thajaba yabana karino yadabana karino haibasisu adumak miyamna tarakanda khangminasi haibu wafamsi ahanmaktada nungsijarabagi viewers sing amadi subscribers singi mafamda nolokna wafam asi hangasari thamjage hujik ahanbada numitna tholakpa matamda arangba yaudana pamlo mai thabam matamgi numit kumna ngangna thoknabadi karigumba khudong thiba amadagi misimina thokpa yabagi akiba lei haiduna mamangai ahalaman singna sumna thambirami ani subada numitna mai amasung igumna thoklabadi nong nungsit amasung asiana thokpagi akiba lei amadi nong ka hena subadagi thokpa isaudagi sasangi khudong thiba thokpa yaba lei hainasu asumna mamangai ahalamal singna ibirami amasung thambirami ahum subada numitta thabi mahum saraga ufungumna kupsinduna leirabadi nong yamna tagani aduga thada nongin amasung thabi mahum sarabadi nong yamna tagani hai manga subada pukrigi isingda ayuki nungsana yeibada manil karabadi nong yamna suduna isau thokpadagi misimina thokpa yabagi akiba lei haiduna ahalaman singna asumna thajanarami atiyada sumthang matup chawrapna thoklabadi isingna laina lauba thokali haidi isingdagi asiyana thokali habini tare subda ayuk numidangda matam sadana ningtham thagi leisil thabadawna pumam mamna tarabadi awa ana thokpa yabagi akiba lei haiduna ahalaman singna thajanarami matam amada nipan subda sajibu kalenda numit amasung thagi thabi mahum sarabadi thunamak nong yamna tagani hairi mathangda sajibu thada nomaijing manga palabadi nong yamna sui mahi marong sumadi watli amasung sajibu thada ningthokaba sagol sel natragana irai numitsi manga rak palabadi kummadu mahi marong sumi amasung marang kaigani hari mathangda sajibu thada leibak pokpa mangarak palabadi nong marang kaina tagani afabukum oigani hari tarani thoi subada sajibu thada yumsake sa marirak palabadi kummadu sak tangani haiduna thajanarami tarahumloi subada sajibu thada thangja manga palabadi
ꯀꯨꯝꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯀꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯃꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯗ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯈꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯏꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯝ ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯌꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯐꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯑꯄꯨꯝ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯦꯅ ꯈꯣꯡꯂꯕ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯃꯈꯦꯜ ꯂꯥꯡꯂꯕ, ꯑꯣꯛꯀ ꯍꯨꯏꯒ ꯆꯤꯛꯅꯔꯕ, ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ, ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯐꯧ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯪꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯕ, ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯨꯇꯪ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ꯫